Samsung Sing India Ministerial KSYA song tumpen tharna kangni. Trinity Hill Society NGO tumpen dongkam kam rong spi angkang long kipang thirasai kideng. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Barim Karlitang Khorsing Be Chikimo Amen Pen Intercup Football League Tournament Angdum Kiti. News time along pen liver bon kropi non biar dang tempen arjek tha. Difuru Samsung Sing India Mirbiri along Jakong ni pai crate chokani KSYA song tumpen dharna kangnia biota card news channel pherang ki pen biota nang pali. Manja Lumbajong Development Block along Chokomaratum Kachupang Lim. Kiduk kelak aparman Sorkar pen kaching thur amor Kachupang Lim. Kiduk kelak arat anvan kiti. KSYA song tu Kachupang Lim tha chesong. Manjalong kido Lumbajong Development Block asahim along Chokomaratum kiduk kelak aparman Sorkar pen kaching thur amor kapanong pi. Kachupang Lim apthak pravjin pen ing sai nangji lapen nep ing nang ji pusi ke hang pasu. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hangapan Panongsi Karbi Anglong Deputy Commissioner Aruding Pinpura Lositami Pajor Damji Pusi Herangki Ang Pachini Dun. Apna goti thake dinok dine mane hoitakantor choli ase gotike ami KSYA aru KSC torba pai tai onurod prohonoklok onurod tarbolot amiu যোগদান দিম গতিকে ৰাজ্যৰ গোটকো আমি অনুৰোধ কৰিছো যে এই হত্যাকাণ্ড যে যিসকলে জড়িত আছে তেওঁলোকক আমি গোটেই ৰাজ্যে মিলি প্ৰশাসন লগতে আমাৰ ৰাজ্যে মিলি গোটেই তদন্ত কৰিব তেওঁলোকক শাস্তি আইন ধৰণে শাস্তি প্ৰদান কৰিবলৈ অনুৰোধ জনাইছো আমাৰ কেছৰ তৰফৰ পৰা আৰু আমাৰ আজি যিটো কাৰ্যসূচী এই কাৰ্যসূচী যিটো সকলো ডিপাৰ্টমেণ্ট আৰু ব্লকত যিটো কাৰ্যসূচী ব্লকৰ যিটো দুৰ্নীতিসকলক শাস্তি আইনমতে প্ৰদান কৰিব লাগিব ইটোৱে আমাৰ এটা কাৰ্যসূচী আজি কাৰ্যকলাপ কৰিছো গতিকে আমি অনুৰোধ প্ৰশাসন আৰু আমাৰ ৰাজ্য তাৰ পিছত আমাৰ ৰাইজসকল তাৰ পিছত আমাৰ মিডিয়াসকল সৈতে জড়িত থাকিব লাগিব। West Karbi Anglong District Dongkamukam arong Supiangkang Trinity Hill Society tumpen kipang thirasai jakong ni pai create chokani adapor pai phoraj tim aporpen kipang thirasai ke denga biota card news channel pherang ke Dongkamukam pen biota nang pale Dongkamukam rong Supiangkang kipang thirasai along Longkiram Crow Bharat Timong Dongkamukam Circle Office ARO Sarbong rong hanglapen pin ana bang phubang phiat tumsitami labang so asai ke claim along chitong dun Trinity Hill Society NGO pen pherang ke angno ki pachni pon atengke mithanga dim kai keta ing thret nang jila pen ke bangji pen ke plastic pen ka salama hormu pen akapre ka hormu sitame ke war thap thret ji aphansi kachurung ripon padu anparta kai ke dustbin along ke thap ber je phanta Trinity Hill Society Dongkamukam pen chuningri adun thu Trinity Hill Society pen Dongkamukam rong supi angkang aphan ke ter kera hormu ke thap ji aphan dustbin ta bipajir pon thu West Karbi Anglong District Rongkhang Constituency Satgaon Assamese High School Pathua Klamalong Inter Club Football League Tournament Angdum Kiti Jakong ni pai crep pho ani kepada pon biota card news channel pherangke Dongkamukam pen biota nang pale Inter Club League Tournament kachipati Angdum Kiti kepathu bonalong East Bhelapara Club pen Satgaon FC atum angbong sik pathu ponlo Angdum Kiti Football League kachipati ponalong langtuk terang pen kachipham phupon amailong alhui sarpu aman pen Karbi Anglong Autonomous Council MEC Horan Singh B Chetong Dun Lapen Alhi Aman Pen Mohon Singh Kathar Sarlong Ki Be Dr. Oribel Kramsa Sarkari Gangbura Lapen Ongdum Football ke pathu ke langdun abang phubang phiatum ta Chetong Dun Angdum Kiti Football ke pathu kachipate along East Bhelapara Club atum Satgaon FC aterana phan ball pum thom thap si Angdum Kiti ke pathu chipahai ponlo ke hayate rana tuma phan ke hai anong e lapen sika suri phoket pipajir ponlo Anparda football ke pathu Angdum Kiti kachipate arni sai katiki ke claim kachipadok abang phua tuma phanse thame nongi pajir pon posi biota riptun long Namalam sopor phan biota mo ing tampanik sina
is hereby informed to all the repeater candidates of HSLC examination securing 50% marks in repeaters examination can take admission in Arts and Science stream at Kanak Klata Junior College, and those students who secured 45% marks in the same examination can get admission only in Arts stream. Hostel facility is also available for both boys and girls students. Regular candidates can also apply for both Arts and Science stream. For more details, please step in Kanak Klata Junior College, MG Road, Ward number 5, near Shankardev Vidya Niketan, Lanka. Contact number 8628735290 or 8011979888. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ জুচ। বাই দি ৱে তো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Atorkimi outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atorkimi outlet opposite Langpidahangi Rural Bank, Difu, Karbi Anglong, Assam. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesire alang hithi gulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dianamo Pipotal Beer Talang, Bangtalo, Langhin Rongsupi, Langhin Football Stadium along Jakong Pai Crepo Arni, under 17 Karbi Anglong District Summer School Football Tournament Kepatu Angdung Kiti Kepatu Ponabirta, Card News Channel along Birta Nangle. Under 17 Karbi Anglong District Summer School Football Tournament Angdung Kiti Kepatu Pon Atiran Atumlake, Difu Golf Boys Higher Secondary School Pen Langhin Mount Everest English School Langbong Sipatu Ponlo. Angdung Kiti Kepatu Arni Aluhi Sarpo Aman Pen Hills Area Development Minister Sumrong Hang Chetongdun. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Yematum Tarendra Brahma, Jagat Singh Ingti, Khon Singh Rongpi, MAC Dor Singh Rong Hang Lapen Langhin Sports Association Amaipu, Tarun Kumar Basumotari Atum Chetongdun. Angdung Kiti Kepatu Arni Tiran Hini Kepatu Atum Ta Ketexer, Lapen Kang Tang Kring Krang Ajok Apora Teng Pen Ball Ipum Nata Chipi Un Bang Vedetlo. Pothot Binit, Troxy an Apor Kipi Pen, Difu Golf Boys Higher Secondary School Rukasen Terang Pen Ball Ipum Tapsi, Angdung Kiti Kepatu Chipahai Ponlo. Kehai Tumaphan MAC Dor Singh Rong Hang Pensi, Trophy Pajir Ponlo Lapen, Kerema Tumaphan Ke EM Khon Singh Rong Pierre Deng Pensi, Nong E Pajir Ponlo Pusi Birta Longdun. United Karbi Club Auditorium Hall Bukulia along Jakong Nipai Crepo Arni Suri Hinra Krener Kepaning Kana Parman United Karbi Club Ningkan Esek Bang Phoma Kepado Pona Birta Card News Channel along Ino Chirok Toga Bang Pupen Birta Nangpali. United Karbi Club Bukulia along Ningkan Esek Men Kepado Pon Bang Phu Amai Long Sarsing Inti Pensing Mai Chupahim Puponlo Karlita Iem Barim Ramsing Inti Lapen Minarong Pipi Atumaphan Minute Disian Kachikimo Pado Labang So Amai Long Alui Sarpo Aman Pen HAD Minister Sumrong Hang Chetongdun Lapen Chopa Aluhi Aman Pen Langper Constituency MEC Ramsing Timung Pen Anparta Dhon Singh Terang
Puding terang Khoya Singh Hansi EM Barim Sona Singh terang Dilip Rongpi Pherangke Joy Singh Tokbi Lapen Rat Cycling Bang Khoya Singh Hansi pen Chenglok pen an abang phuatum Chetong Dunrenti Ningkan Esek pen Kepadopon Bangpu amai along Maipu Konchun Bang atum pen Kiklem kedam pen an parta Tangka maha Kepadam Aputhak mai along Angton pen Chepaklang ponlo Lapen aban Executive Committee Pripunsi Akimi Executive Committee Siangpon Thulu Akimi Executive Committee atum lake Sarso Tisop Aphan Maipu Lapen Sonju Tok bi Aphan Konchun Bang Arpu Pek Ponlo Pusi Birta Ribdun Long Birta Bang Kila Pans Kang Ton Poniklo Kardom